Katanya oga'a, memang begitu, ih, mana la tao. Katanya teman, sekedar kawan, la ko' dirayu juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Al-ayah, sadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, secara khusus habibana wa sayyidana Hadratal Habib Hasyim bin Muhammad bin Yahya. Insyaallah dhâggi' bhâkal rabu dâ' ka'dinto tempat. Ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan sè molja Kyai Haji Nabil Nizar Ja'far, sè samangkèn ampon bâdâ è ka'dinto dâ' salèrana bhâdhân kaulâ ngatorraghi ta'zim bân hormat saraja-rajaèpon. Ajunan sè molja Kyai Haji Miyari Hasan, Magister Pendidikan Islam. Ajunan sè molja Kyai Haji Syamsul Hadi, wa man indahum minal ulama, sadhâjâ ghuru-ghuru ngajhi. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu karna katerbatasan pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, para seppo, pini seppo, secara khusus pemangku dhisa Brumbungan beserta jajaran aparatur dhisa, baik di tingkat carèk atau di jajaran apel yang hadir. Sahibul manzil wa sahibud da'wah, ajunan Kyai Arzuki Solihin, pemangku Musholla Nurul Hidayah, beserta seluruh jajaran majelis keluarga, bhâdhân kaulâ ta'zimi, bhâdhân kaulâ hormati, bân seluruh hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat. Dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin haqqul yakin, ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è sa'at mangkèn kaulâ bân ajunan bi' Allah ètakdir alèngghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân alako to'at, asareng para ghuru, para kèyaè, samoghâ'â bânnè apolong è Brumbungan bisaos, sampè' ka akhèrat mandhâr pagghuna asareng para ghuru ka sowarghâna Allah. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, Kalabân sholawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan ngarep, samoghâ'â kaulâ bân ajunan ka'dinto dhâddhiyâ kalompo' bân golongan sè èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Mon ngantok, tèdung, wè. Mandhâr sadhâjâ sè hadir èpadhâddhiyâ kalompo' sè ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi. Mandhâr sadhâjâ sè hadir tadâ' nyeddhing dâ' ka narakana Allah. Sadhâjâ sè hadir mandhâr maso'a sowarghâ. Terro ta' terro maso' sowarghâ? Terro maso'a sowarghâ? Èdu'aaghina mandhâr dhuliyâ matè. Mandhâr, wah. Mandhâr lanjhângnga, oh. Kèng mandhâr salamet maso' sowarghâna Ghustè. Mangkana parlo akatèng, hadirin, dâ' Kanjeng Nabi. Anapa sabâb? Mon kaulâ bân sampèyan maso' sowarghâ kalabân amalla, por kèlap ta' kèra maso' sowarghâ. Mongkèng sè èandâllaghinah amal, kaulâ bân sampèyan ta' kèra maso'. Bâdâ duwâ' nè sè èandâllaghinah. Anapa mon ngandâllaghi amal kaulâ bân ajunan mè' ta' kèra maso' sowarghâ? Torè, sè partama. Allah dulu menciptakan Nabi Adam di surga. Nabi Adam nèka èghâbây bi' Allah, èghâbây è dâlem. Dhâddhi lakar èghâbây è dâlem, lakar la bâdâ è dâlem. Pangkatnya nabi, rasul. Èghâbây bâdâ è dâlem. Alako sala sakalèyan. Salana lo' sampè' dhusa. Dâri sowarghâ Nabi Adam èpakalowar ka bhumè. Lakar bâdâ è dâlem, pangkatta nabbhi bân rasul, alako sala, salana lo' sampè' dhusa, dâri sowarghâ èpakalowar èsabâ' ka bhumè. Rèng bhârombongan ghi' bâdâ è bhumè. Dhusana lo' kabitong. Dhusana ta'... Begini dosa, begitu dosa, di mana-mana orang berdosa. Kan èko lagi. Usia makin berkurang, dosa makin bertambah. Waktu habis percuma hanya untuk dunia. Siang kau namen kacang, malem kau namen kacong èko. Sapa nyambit ghi' buru roh? Akhirat engkau lupakan, tak pernah menyembah Allah. Sungguh kau manusia yang rugi. Bâdâ kan? Mungkin ta' tao la ongghu lèkas marè pangajiânna. Nabi Adam dicipta oleh Allah di dalam surga, mempunyai pangkat nabi sekaligus rasul. Sèttong sala, sè salana nèka lo' sampè' dhusa. Ma' ta' dhusa. Jhâ' Kanjeng Nabi nèka sè èlarang sanèka, "Wa la taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Adam, jangan kau dekati buah ini. Jangan kau dekati buah ini, ya. Nabi Adam lo' adhâ'âr buwâ nèka, adhâ'âr buwâ sè èkanto. Kèng padâ buwâna nèka, jhâ' sè kènga pao padâ paona. Kèng Nabi Adam lo' adhâ'âr sè è bun bârâ', adhâ'âr sè è bun tèmor. Lè ca'èpon ahli tafsir, musyar ilaihnya yang di bun barat. Ngghi? Nabi Adam tidak makan yang di barat, yang di timur atau yang di laut. Takellem mon di laut, ngghi. È bun lao'. Kèng padâ. Sèttong jenis buwâ nèka. Nèka kalèro. Tapè ta' sala lo' dhusa. Jhâ' rèngan sè èlarang la ta' èdhâ'âr. Èpakalowar dâri sowarghâ ka bhumè. Kaulâ bân sampèyan bâdâ è bhumè. Pangkatta bânnè kèyaè dhâkka, bânnè bhindhârâ, bânnè ustad, bânnè sapa. Nèka rasul nabbhi dâri sowarghâ èpatoron. Kaulâ bân sampèyan rasul bân nabbhina jhâ' bânnè kèyaè, bânnè ustad, bânnè bhindhârâ, bânnè dhusana atompo'an ta' ambu sakalè. Pas terro maso'a sowarghâ. Nyambung napa ta' nyambung kèra-kèra? Jhâ' sè èpasowarghâ èpakalowar, pas sè lowar maso'a. Sè è dâlem èpakalowar ghârâ-ghârâ sala sè ta' sampè' dhusa. Lha sè è lowar sè dhusana jelas bânnya' bân arè, maso'a ka dâlem. Ta' nyambung, yu. Oi. Oh. Tapi ada dua yang kita dengan dua ini insya Allah bakal selamat. Amin, kok, Bu? Bu, cengngeng. Bâdâ dua parkara, kalabân dua parkara ka'dinto ghulâ bân ajunan optimis. Dan ghulâ bân ajunan parcajâ, kalabân dua nèka ghulâ bân ajunan insya Allah bakal maso' sowarghâ, bakal salamet dâri naraka. Amin. Yang pertama, birahmatillah, kalabân rahmat Allah. Makana ghulâ bân ajunan èajhâri du'a, "Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubina, wa rahmatuka arja indana min a'malina." Allahumma, adhu Pangèran kaulâ. Kalangkong, Kèyaè. Mè' ta' bâghellâ', Kèyaè. Kalangkong. Kalangkong, Kèyaè. Sohibul musibah nèka. Hah? Sohibul hajah, Kèyaè? Sohibul hajah. Sareng Kèyaè Nabil èdhâbuwi, pola ghi' bungkosanna korang, kok, Kèyaè, bro. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, jhâ' ghulâ ta' napa, kor la ghulâ jhâ' kabâlâ almarhum. Ente kok pas bos telembos. Bâdâ sè manggil telembos, ceramah agama kan disampaikan oleh Al-Karim, Ibnul Karim, Al-Alim, Al-Mukarram, Al-Menna, iku. Teko entar ka kalender apa? Teko pe kabâlâ almarhum. Pon. Sè pertama, kaulâ bân ajunan ka'dinto, hadirin, birahmatillah, kaulâ bân ajunan bhâkal maso' sowarghâ kalabân rahmatta Allah. Ta' ngandhâllaghi amal, hadirin. Sè pertama, amal kaulâ bân ajunan ta' cokop èghâbây mellè sowarghâ. Sè nomer duwâ', amal kaulâ bân ajunan belum tentu paraddhu dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa sè èandhâllaghina maso' sowarghâ orèng bhârombongan? Sè pertama, rahmatta Allah. Makana kaulâ bân ajunan adu'a, "Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubina, wa rahmatuka arja indana min a'malina." Ya Allah, maghfiratuka, pangaporana ajunan, awsa'u min dzunubina, lebbi lega, lebbi rajâ, lebbi lèbâr ètèmbhâng dhusa kaulâ. Ompama dhusa kaulâ ka'dinto rajâna padâ bân kapal, pangaporana Allah ka'dinto padâ bân tasè'. Tinggal kaulâ bân ajunan makè ahli alako maksiat, sè pentèng abâli, marè sala asapora, marè kalèro abâli, marè sala atobhât. "At-taibu minadz-dzanbi kaman la dzanba lah." Orèng sè atobhât dâri dhusa, persis padâ bân sè ta' ngalako dhusa sama sakalè. Amin. Bân polè mon mangkèn orèng èsoro jhâ' dhusa dâ' remma ghu bisa, Bu. È dimma bâdâ orèng ta' dhusa mangkèn nèka? Bhender? Jhâ' mangkèn kaulâ bân sampèyan ta' osa kalowar, è roma rè dhusa. È roma dhusa. Mon zaman lambâ' dhusa nèka kalowar. Mangkana lambâ' nèka kan istilana tempat sè palèng jhubâ' nèka pasar, tempat sè palèng bhâghus masjid. Tapè mangkèn bhunten, hadirin, bânnè coma karo pasar sè palèng jhubâ'. Sè makè è roma mangkèn maksiat tar-celater kèya. Èngghi, HP rèya. Jhâ' nèka essèna ya Qur'an bâdâ, hadis bâdâ, sè abângkang bânnya'. Mon rèya adâ'. Marè HP-na ustad. Jhâ' rèng ghulâ ustad. Bukan èngghi kan nèka kan? Èngghi. Aurat sudah dibuka, tidak terang-terangan, tapè èbukka' è medsos nèka. Mangkèn rèng binè' nèka bânnè karo kèng ka pasar sè ta' ngangghuy kodhung, makè la è HP-na ta' akodhungan. Makè la è HP-na matao pokang. Pas bâdâ sè ngoca' orèng, "Èncang kètab fikih mon karo ghâmbhâr ta' haram." Sè ta' haram nèka mon ta' nimbhullaghi syahwat, mon pokangnga èpatao cang sapa sè ta' lebur mon rèng lakè' normal, yu. Tao mon tapa' ka rèng lakè'. Tapa' ka rèng lakè' la-wala pola. Kèng mon rèng lakè' normal cang sapa sè ta' lebur, oh. Mangkana sènga' hadirin kaulâ bân ajunan tè-ngatè. Jhâ' mangkèn nèka HP nèka lho. Lambâ' mon andi' ana' binè' pas bâdâ è dâlem roma nèka salamet. Al-bintu fis sunduq wal khabar fis suq. Mon ana' binè' bâdâ è dâlem kamar, bâdâ è dâlem roma, kabhâr kalowar sajân ro'om, orèng penasaran kabbhi sajân bhâghus. Mangkèn na'-kana' binè' bâdâ è dâlem kamar ta' war-kalowar, a-TikTok-an. Èngghi, kan? Bu, katanya oga, memang begitu, ih, mana la tahu. Katanya teman, sekedar kawan, lah kok dirayu juga. Lebur mènta èkopa' mon lagu dinna' deh. Èpaburi ayat cengngeng kakè, Lè'. Jhâ' engkabi neng ara. Kaulâ ri-bâri' ngapidato è Madhurâ, marè pidato kaulâ ju'-toju' pas bâdâ orèng, "Kèyaè, kèyaè, nèka bâdâ orèng binè' cè' ngefan ka sampèyan. Ngefan sara nèka pon malem nyettel videona sampèyan. Pon malem nyettel sampèyan. Terro nyo'on èdhi mènta'a foto abhâreng ollè ghi." Konè' torè, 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 konè'. Kaulâ du'a, "Ya Allah, ter mènta'a kabin, ya Allah." Ter mènta'a kabin, ya Allah, ter mènta'a kabin. Èkonè'è dâteng, ternyata omor 80. La haula wala quwwata illa billah. Kastana ghâlluwân sè adu'a kaulâ. Kaulâ adu'a polè, burung, ya Allah. Mangkana ola nèka ola dinna' sè nomor 23, nah. Ta' napa kaulâ sareng Kè Arzukin, sè. Bân dhâggi' bân Kè Arzukin kaulâ bâgi tugas. Kè Arzukin nanti yang merawat yatim, saya jandanya. Sama-sama harus diurus, Kiai. Arè soro molè kadâ'. Molè kadâ'. Ah, ghellâ'. Dhâddhi nèka dhâggi' arabât ana', kaulâ sè arabât embu'ung, Kiai. Oke. Arè soro molè, Kiai, arèna. Ada nyuting, ta' la nyuting, jhâ' komentar, "Saè, Kè, saè, Kè." Sala ngoca' "Kè". Napa artèna "Kè" nèka? Bâ, ghuru ghulâ, ghulâ andi' ghuru, asmana Kè Haji Zarkasi bin Kè Abdul Hamid, pengasuh Pondok Pesantren Al-Hamidiyah, Senasen, Konang, Bangkalan. Ghulâ mondhuk è nèka. Ghuru dân ghulâ nèka mon èsambhâdhi "Kè" nèka ta' endâ'. Ghuru ghulâ nèka lambâ' toman ajhârânan aghunci kaduwâ. Dâpa' ka tengnga jhâlân, lep-salèpan bân orèng. Orèng nèka nyapa ka ghuru ghulâ, "Ka' kamma ama' Kè?" Ghuru ghulâ nyambit, "Entara ka dâjâ'ânna, Li'." Ma' ghellâ' kakè, yu. Nah. Ari, iyâ kan ko' nyebbhut "Kè", pentong bân aku arè ngara. Arapa cè' ngoca' ma' kaè? Ma' Kè. Oh, Bayu, cè' ampon ngologhân ma' Kè. Tako' èolok ghelli' bi' orèng. Bâ, ghuru ghulâ, ghulâ kèng acarèta ghuru ghulâ, Allahu yarham, Kè Haji Zarkasi bin Kè Abdul Hamid. Bi' sè aghunci pas ètanya'aghi, "Kennal sampèyan Ka' Towan nèko?" "Enjâ' lo' kennal." "Mè' alè'-alè'an nèko?" "Sapa sè nyebbhut alè'? Jhâ' engko' lo' nyebbhut alè' èko. Jhâ' engko' ngoca' elli' èko." Ya ali pola sanèka pola. Ya ta' onèng ghulâ, wallahu a'lam bissawab. Jhâ' ghuru ghulâ sè adhâbu artèna padâ ta' onèng ghulâ. Tina jhâ' ghellâ' ta' tao, padâ ta' tao. Hah? Mulai, mulai, mulai. Buk. Ènga'è sè èkabâlâ ghulâ. Ghulâ bânnè entara aghâjâ', kan tokèng mon ta' èghâjâ' sampèyan ngèddhâ. Pon, dhâddhi ghulâ bân ajunan maso' sowarghâ ngandhâllaghi napa sè partama? Èlang, herra. La ko' molèya, boy. Macem prenjenan bâghellâ' ta' èkènga'è, makèng. Nèngghi molè, Pak Haji, ya. Apa kasè pangajina? Tao, mon nyebbhut ma' Kè ro jâwâb elli' èko. Jhâ' ghellâ'. Ènga'è sè partama, ghulâ bân ajunan maso' sowarghâ bânnè ngandhâllaghi amal, tapè ngandhâllaghi. Endâ' iyâ. Pon. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubina, wa rahmatuka arja indana min a'malina. Ya Allah, pangaporana ajunan lebbi rajâ dhâri dhusa kaulâ. Kaulâ ahli dhusa. Kèng pangaporana Allah lebbi, mangkana ca'èpon Allah, "Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullah fastaghfaru lidzunubihim wa man yaghfirudz dzunuba illallah wa lam yusirru 'ala ma fa'alu wa hum ya'lamun." Walladzina, orèng-orèng bânnya', idza fa'alu fahisyah, ketika alako, aw zalamu anfusahum, otabâ zalim ka abâ'na dhibi'. Orèng nèka mon la nyala ka orèng bânnè dengghi ka orèng, tapè dengghi ka abâ'na dhibi'. "In ahsantum, ahsantum li anfusikum, wa in asa'tum falaha." Siapa yang berbuat baik, kebaikan itu akan kembali kepada dirimu juga. Dan barang siapa yang berbuat baik, kebaikan itu juga akan kembali kepadamu juga. Siapa yang menanam, dia yang menuai. Sèra sè manja', nèka sè anyè. Sèra sè namen bhâghus, tombu bhâghus. Namen padi, tombu padi. Hadirin. Artèna, kaulâ bân ajunan nèka makè la ka tatangghâ mangkèn nèka sè dengghi. Aslina bânnè tatangghâ sè èkadengghi, tapè dengghi ka abâ' dhibi'. Sampèyan ampon ngarè'an rebbhâna tatangghâ. Ompama, bânnè dengghi ka tatangghâ, dengghi ka abâ' dhibi'. Tatangghâ sè èkèco'è rebbhâna ta' kèra rogi, rebbhâna tombu polè. Kèng sampèyan sakalèyan ngèco' rebbhâna orèng, budiyân sampèyan bisa dhâddhi lan-jhâlân maso' narakana Allah. È dhunnya sampèyan ta' kèra tekka hajhât, è dhunnya bi' Allah ta' kèra èpadhâddhi orèng sè bhâjjhrâ, è akhèrat bhâkal èpadhâddhi orèng sè maso' ka naraka. Mangkana bahasana, "Walladzina idza fa'alu fahisyah," orang-orang yang berbuat keburukan, "aw zalamu anfusahum," atau zalim kepada dirinya sendiri. Dhusa sè èkalakonè kaulâ bân ajunan kèng zalim dâ' ka abâ'na dhibi', ana' sapa rèya? Hei. Mon ghulâ pidato, na'-kana' nè'-kènè' jiyâ ghu ta' pas jhâlendher kabbhi. Tapè na'-kana' nyengghu kancana ko' polana nè'-kènè' kèya. Ta' pas ghâjâ'. Jhâ' ghuliyân, jhâ' ghuliyân. Hoi. Jhâ' ghuliyân. Orang-orang yang melakukan dosa, dzakarullah, pas enga' dâ' Ghustè. Fastaghfaru li dzunubihim. Pas mènta sapora ka Allah. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Manabi rèng lambâ', "Ora Allah. Ora Allah. Ora Allah. Manossa jâ, Cong, sajân kabudhi, dusana sajân bânnya'. Ora Allah. Ora Allah." Sapa ghellâ' to, jâ? Arapa ma' ghellâ'? "Wa man yaghfirudz dzunuba illallah." Siapakah yang akan mengampuni dosa kalau bukan Allah? "Wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun." Dan dia tidak melanjutkan perbuatannya, ambu sè alako dhusa ketika onèng sè èkalako ta' sesuai kalabân syariat. Makanya istighfar kaulâ ajunan, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Tello' kodhu bâdâ è atè. Sè partama, al-iqla', ambu dâri kalakowan dhusa. Sè nomer duwâ', an-nadam, kasta è atè alako dhusa. Sè nomer tello', al-azmu alla ya'ud, manteppa atè ta' abâliyâ polè. Masalah kèng lagghu' atemmo polè bân dhusa jhâ' la orèng odi', Bu. Kèng mangkèn kodhu lakona ambu, atèna kasta, niyat ta' abâliyâ, mangka orèng sè kadhi ka'dinto Kaulâ bân ajunan makè lako dhusa èsapora bi' Allah. Mangkana, mon bisa ibu-ibu, sampèyan marè bhâjâng maghrib, nang-tennang nunggu Isya, jhâ' toron ghâllu dâri tempat pabhâjângan, TV torè jhâ' odi'i ghâllu, ghi. Antara maghrib bân Isya jâ' la torè ghulâ bi' sampèyan neng-enneng ghâllu. Palèng nèko film arapa mon dântè' marèna adân Isya dâggi'? Rèng lambâ' zaman kona TV nèka tadâ' lakar. Kèng makè TV nèka tadâ', mon dhi maghrib ka Isya nèka asambhung lambâ' lakar ta' toron dhi langghâr, bhender? Yessè'è ngajhi, yessè'è istighfar. Coba sampèyan sambi ju'-toju', sambi neggu' tasbih. Mala sampèyan bisa dhâbbârâ', ya dhâbbârâ', lesso dhâbbârâ', dhâb dâjâ. Tasbihna sambi poter, sambi maca istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma shana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Lanjhâng ghâllu, ta'? Sè pandâ'ân polè, istighfar Nabi Adam. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Lanjhâng ghâllu, istighfar Nabi Yunus. "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Lanjhâng ghâllu, "Astaghfirullahal azim min kulli dzambin azim." Bâdâ sè pandâ'ân, ketthok kala' saparo, "Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim." Lanjhâng ghâllu, tèdung, Babu. Dina jhâ' ca-maca. Jelas? Ayo mau ri. Otabâ sambi dzikir sanèka, "Astaghfirullah Rabbal," pangajâ, "minal, Rabbi zidni ilman wa waffiqni amalan." Jhâ' sampè' kasèp nyo'on sapora, pong-pong ghi' nyabâ lancar jhâlânna. Bilâ nyabâ caka'ghân lè'èrra, kasta bân tobhât lo' ètarèma, kasta bân tobhât lo' ètarèma. Astaghfirullah. Rabbi zidni wa waffiqni. Bhumè ngolok è sabbhân arè, ta' korang dhâri 10 kalè. Manossa kabbhi bâ'na tè-ngatè, ta' kèra burung sè bhâkal, ta' kèra burung sè bhâkal. Rabbal, minal khataya, Rabbi, ilman. Man. Coma Allah sè kobâsa, sè bhâkal odi' saros-terrosa. Mon ghi' anyama manossa, pastè ghi' bhâkal bâdâ bâtessa, pastè ghi' bhâkal bâdâ bâtessa. من الخطايا ربي علما ووفقني. Manossa odi' è sèyang malemma, dhu ta' bu-ambu sè mèkkèr dhunnya. Kapan la ètopowen bân tana, dhunnyana sè bânnya' èkala' laènna, kadhâng èkatokar dhi'na potona. Rabbal minal, Rabbi zidni. Wa wafiqni. Sè èkasango amal bân dhusa, sè èkalako ta' aromasa. Dâpa' ka kobhur akarè kasta, abâliyâ polè abâ' ta' bisa, abâliyâ polè abâ' ta'. Rabbal astaghfirullah. Rabbi zidni. Kan pernah makè alagu mon nga' nèka, ta'? Saè kan, ghi? Yâ, sè nèka lagu, alagu rèya. Lagu nèka, tapè laguna ollè ghânjhârân dhusana sampèyan èsapora. Ètèmbhâng alagu sadhâjâ rowa. Tempona angangè fudu rèya. Ajiyâ sampè' kiamat angangè tok ollèna. Fudu polè. Ghântheng. Hah? Ghântheng. Oh, ngaslina jâ. Pon. Dhâddhi istighfar. Kanjeng Nabi nèka èsebbhuttaghi sèttong riwayat, è dhâlem saarè samalem ta' korang maos istighfar dhâri 70 kalè. Padahal Kanjeng Nabi nèka ta' andi' dhusa sakalè. Kanjeng Nabi ta' toman sala sampè' dhusa. Kanjeng Nabi ta' toman kalèro sampè' dhusa, ngghi? Lakona Kanjeng Nabi nèka lo' toman kalèro sampè' dhusa. Ta' toman lako dhusa. Tapè Kanjeng Nabi nèka makè lo' toman dhusa, hadirin. Ka'dinto saarè samalem maos istighfar ta' korang dhâri 70 kalè. Persis bân rèng Brumbungan, dhusana ta' korang 70 kalè. Alhamdulillah, ta' ca-maca sakalè. Alhamdulillah, èko. Butuh pa' karèng apa kanto, ghi? Molaè mangkèn mandhâr lebur maos istighfar, ghi. Istighfar, ghi. Kaulâ bân ajunan ta' ambu alako dhusa, Bu. Mangkana jhâ' ambu maos istighfar. Kalambhi nèka dinah makè èghibâ kotor bân arè, kèng mon èkombâ tho' pagghun bersè. Dinah èsoro jhâ' lako dhusa, jhâ' manossa odi' è dhunnya nèka kaulâ bân sampèyan mangkèn kennengnganna dhusa. Can ghellâ', HP mangkèn dhusa. Lambâ' rèng binè' mon bâdâ è lem kamar, aman. Mangkèn bahaya, hadirin, bahaya. Makè neng è lem kamar bisa video call-an bân sè è lowar, Bu. A-video call-an, lambâ' nelpon karo dâ' iyâ. "Halo." Lambâ', taon 2004 HP dâ'-adâ' sè bâdâ, ro. Ngghi. Coma nelpon, lambâ' rèya mon nelpon dântè' koltung malem. Gratis. Bhender, kan? Lambâ' nèka SMS mon terro gratisan nangghing kirim tujuh SMS berbayar dan 25 gratis ke operator lain, 80 ke sesama Telkomsel. Lambâ' èpaghemmet gratisan. Gratisanna karè sèttong. Wah, SMS. "Ini SMS terakhir aku, jangan dibalas ya." Èko. Bi' sè lakè' pagghun èbâles, adâ' gratisanna. Pas ngènjhâm HP-na embu'ung, "Jangan dibalas, ini HP ibuku." Èko. Lambâ', lambâ'. Ajâ mon la ngoca', "Ini HP ibuku," jhâ' kodhu mellèyaghi pulsa. Lebur HP-na nga' thong-penthongnga mosèng bel-tebbel rowa. Ngghi. È budina bâdâ lampuna rep-ngadirep, panèka bân nelpon tèra' lampuna dâ' iyâ. Lebur, lambâ' lakè' binè' mon pon telponan, Ka', sè ngandung HP-na madhudhung è budi. Baterena sè kembung, ngghi, kan? Dulu, dulu aku apon telponan. HP-na sè ngandung, orèngnga aman. Jhâ' karo ghibâ dhung-tèdhungan dâ' iyâ sampè' samalem. Adâ' kembung. Ngghi, kan? Gratisan nelpon la para' tadâ', cennot-cennot. Ah, jhâ' para' tadâ' gratisan jhuwa. Wah, ngoca', "Ya sudah, yuk, kita bobo," èko. "Iya, ayo." "Ya sudah, matikan HP-nya." "Kamu yang matiin," èko. "Kamu, ih, kamu," èko. Nah, pengalaman ghi. Nah, ta' langkong jhâ' bherri' bâlâddhâ ghulâ, ghi. Ma' sampèyan mèresapi, ghi. Anel men sedekah jangan. Palèng eppol sanèka lambâ'. Ya sudah, pencet tombol merah. Kamu. Ya sudah, kita matikan bareng-bareng. Ayo, satu, dua, tiga. Tuh kan, tidak dimatiin. Èko. Aman. Laguna HP lambâ' rè. مولد أحمد طه الهادي سيد من نور الرحمن. أثنى الرحمن عليه في محكم آيات القرآن. في ربيع أول شرفنا بزمان منه فتان. كل نبي بشر بأحمد وأنذر أن آمنوا بآيه وصدقوا بهديه واستبقوا درب الأمان. مولد أحمد طه الهادي. Bhender? Nèka, napa-napa polè taon 2004 nèka sè ca' Arab, sè ca' Inggris Islam kèya. Allah is Rahim, Allah is Ghaffur, Allah is the one who love the muhsinin. Wa khaliquna. Enga' sè ngartè rowa. Padâ ta' ngartèna bân engko' neng-enneng. Bhender kan, lambâ' kan? Lagu nèka, ya Allah, lebur lambâ' nèka. Bâdâ kapan ngebel ro lo' dhuli èkaangka'. Arapa? Lè ètemmo bi' orèng jhâ' andi' HP. Ètoron deh, ya. Ya Allah, zaman ghi' ghântheng makè la bâdâ HP lambâ'. Èngghi, kan? Adhu, kapan SMS lanjhâng terkirim, mon ngèrèm mangkèn sè dâpa'a Sennèn. Karakter tidak cukup, èko. Kapan maso', pas maso' saparo, sebagian teks hilang. Èngghi bhender lambâ' ghi. Ya Allah, èberri' ghâmbhâr lop-pellopan, ru. Adhu, mon ghâmbhâr lop-pellopan nèka èkèrèmmaghi, man jhâ' lowang 750 lambâ', Bu. Lèbât multimedia, ru, ya Allah. Kèng ghus-bhâghus mangkèn sudah dunia dalam genggaman. Rèng binè' bâdâ è dâlem kamar video call-an mangkèn sènga', Lè'. Tè-ngatè. Jâgâ jhâ' torot ana' binè' sampèyan, Bu. Video call-an nèka èngghi lakar dâri jhâu, tapè mangkèn gara-gara ada kamera depan ini dan bisa video call, mowa atemmo padâ mowa mangkèn, Bu, makè jhâu. Mowa atemmo padâ mowa, bisa adhep-adhebbhân makè bâdâ è jhâuna sè lakè'. Iyâ, mon karo mowana sè èpapaddhâng, mon lè'èrra èpatao sakalè. Iyâ, mon karo lè'èrra sè èpatao. Sapa Marwa? Napa sapa Marwa ghi? Wah, asli pengalaman, patut jadi pengurus NU ini. La haula wala quwwata illa billah. Mangkana sènga', Lè', kakè campo video call-an. Mon èajhâk video call-an bi' rèng lakè', jhâ' ellem, jhâ' ellem. Mon kakè terro video call, na', bân engko' bhâi mayu. Oh, kurang 15 menit. Enga' tang binè, jè. Ai, kok. Arapa, Lè'? Terro samalem. Mayu. Lè', pangajiân. Ta' èbâghi toron kok samalem, Dhi', yâ? Tèghâl, tèghâl. Makè ahli lako dhusa la zamanna mangkèn, ghi. Kèng sènga' dhuli abâli ka Allah. Bân arè', kèra-kèra siap ta' siap maca istighfar kèra-kèra? Siap ta' siap maos istighfar bân arè'? Siap ta' siap? Mon bisa 1000, 1000. Mon bânnya' ghâllu, 100. Mon 100 bânnya' ghâllu, 10. Mon 10 bânnya' ghâllu, sèttong. Sèttong bânnya' ghâllu la matè, boy. Malè tanya bânnya' lako dhusa. Masa' maca istighfar saarè sakalèyan sampèyan? Bân marè abhâjâng, "Astaghfirullahal'azim min kulli dzambin 'azim. Astaghfirullahal'azim li wa li walidayya wa li ashabi huquqi wajibati 'alayya wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha, barriha wa bahriha, ainama kanu min ahli la ilaha illallah." Tutup pas, jâgâ, pala aghâr. Selain Allahumma antas salam, sampèyan Allahumma lantas jalan. Mandhâr lèsan kaulâ ajunan bi' Allah dhâddhi lèsan sè ahli maos istighfar. Amin. Amin. Sehingga panolè dhusa, panolè ma'siyat, kèng mon nolè kaulâ bân ajunan kalabân istighfar, kaulâ bân ajunan bhâkal èsapora. Amin. Allahumma. Tadâ' dhusa rajâ kalabân istighfar, hadirin. Dhusa nèka lo' kèra toman rajâ mon teppa'na istighfar. Tapè dhusa nèka ta' kèra kènè' mon èros-terrossaghi. Bil istighfar, dhusa nèka bhâkal tadâ'. Bil israr, dhusa nèka bhâkal rajâ. Bâgini kènè' mon ta' buwâng-buwâng bhender. Sedikit demi sedikit, lama-lama menjadi bukit. Begitu pula adanya dosa yang kita lakukan, dosa yang lewat omongan. Udah kita bagi. Dhâddhi, mon pas ta' buwâng-buwâng tok, makè nè'-kènè' dhâddhi rajâ. Makè dhusa ta' ambu kèng mon istighfar ta' buwâng-buwâng, dhusa nèka bhâkal èsapora. Èdu'aaghina, mandhâr dhâddhi orèng sè ahli maos istighfar. Kèngaè, Bu, kèngaè, ghi. Maca istighfar, bhunten kaulâ sampèyan. Èdu'aaghina, mandhâr èpadhâddhi orèng sè ahli maca istighfar. Saarè samalem pala ta' bisa 10, sèttong bhâi, Bu, sèttong bhâi, sèttong bhâi ta' napa, sè pentèng sènga' jhâ' sampè' ta' maca istighfar, marè maghrib, "Astaghfirullah, ako dhusa, ya Allah. Ta' cè' bânnya'na dhusa, Pangèran, sapora'aghi, Pangèran, sapora'aghi." Bân marè maghrib ta' pa-apa, la kèng bân arè istighfar. Mon bisa bânnya', pabânnya'. Mon bisa pabânnya', bânnya'. Ta' bisa bânnya', sakonè' ya lo' pa-apa. Ghi. Pas tambâi nèka mon terro salameddhâ. Maos ayat kursi salastarèna abhâjâng. Siap ngamallaghi, Bu? Siap ngamallaghi? Kanjeng Nabi dhâbu sanèka, "Man qara'a ayatal kursi kulla duburis shalah, lam yamna'hu min dukhulil jannati illa an yamut." Orèng brumbungan sè maca ayat kursi bân marè abhâjâng sakalèyan, maka orèng nèka sè ta' maso' sowarghâ kèng polana ghi' odi', jhâ' sakènga matè langsung èsabâ' ka sowarghâ. Artèna, è alam barzakh langsung èsabâ' ka kebbhunan sowarghâ, budiyân langsung maso' sowarghâna Allah. Amin. Ayat kursi sakalèyan, sakalèyan. Sènga' jhâ' sampè' kaloppaè. Ayat kursi sakalèyan. Nèka tamaso' mal-amalan maso' sowarghâ sè palèng ghâmpang. Bâdâ polè sè jhung ghâmpangan. "Idza matat imra'atun wa zaujuha radin anha dakhalatil jannah." Mon bâdâ rèng binè' matè, pas sè lakè' atèna lega, dakhalatil jannah, rèng binè' nèka bhâkal maso' sowarghâ. Sè binè' matè, sè lakè' atèna lega, ta' peggel ka sè binè'. Artèna sè binè' ta' la-nyala ka sè lakè'. Otabâ marè la-nyala kèng marè mènta sapora. Sèdhâ sè binè', pas sè lakè' atèna lega, sampèyan èjhâmin maso' sowarghâ. Mangkana pakè dakhala. Dakhalatil jannah. Mè' ngangghuy dakhala, mè' ta' tadkhulu. Budiyân maso' sowarghâ. Mè' dakhala, fi'il madhi nèka ampon maso' sowarghâ. Tahqiqul wuqu', nonjhu'aghi tadâ' burungan polè. Mon bâdâ rèng binè' matè pas atèna sè lakè' lega, rèng binè' nèka bhâkal maso' sowarghâ. Terro ta' terro? Terro matèya ka adâ'. Lah, hadis kan sè binè' matè, sè lakè' atèna lega. Ta' lega, jhâ' binè polè. Bahaya ini. Ini sudah terafiliasi Al Zaitun ini. Kèng sè biyasa matè kaadâ' nèka bânnè orèng binè', tapè orèng la. Buktèna, anu binè' kabbhi lakè' karè nèng sarèya rè. Alhamdulillah, bânnya' janda dinna' rè, ka. Tang bur-lèburan ko' mon pangajiân nya' jandana, ya, ngene. Lah, udah sendek malè neng ka. Tolès, Lè', 0823. È man-kamman nèka, pasti yang paling banyak mati duluan itu bukan perempuan, laki-laki. Rèng lakè', hadirin. Anapa ma' rèng lakè' matè kaadâ'? Perhatikan, Bu. Rèng binè' jhârâng topanè panyakèt. Tèngghu kantos sakè'-sakè'en. Bânnè rèya, arèya. Sè ghi-tèngghin, rèya. Omor 40 nèka, kolesterol, asam urat, darah tinggi, kencing pakak, kencing celo', kencing accèn. Sapa? Kakak, kakak, kakak. È dinna' polè, rè. Coba apolong dâ' sebbuk lè nyarèng, Bu. Ta' osa bahas panyakèt, dâ, coba jhelling. Ghu ta' pa'-kèpa' kabbhi. Makè sè neggu' mik. Jhâ' padâ tèpès kèya. Makè sampèyan. Jhâ' makè pengurus NU padâ tako' kèya ka binèna. Tèngghu sè arè ghu ta' buk-tèbuk polèmpo rè. Arèya potongan Marlina kabbhi. Rèng lakè' rè pakerrèngè, Ka'. Pakerrèngè rèng lakè', pakerrasè, ègheddhâng bi' arè kerreccet. Bânnya' ta' bânnya' rèng lakè' tako' ka binèna? Ghulâ toman amit ka nè'-binè', abinèya polè, èro terros. Kèng ghulâ ta' bângal. Èro terros ghulâ. "Lè', dâremma ko' ca' binèya polè?" Terros. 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 Paèlanga bân bhungkana. Bhungkana pao, bhungkana pao, kè, iyâ, neng compo', kè. Ènggi sè namen nè'-binè', dhâddhi. Allahumma sholli ala Muhammad. Ghulâ nèka sè èonjhânga pidato mon ka Probolinggo, ka Brumbungan èonjhâng pidato. Ghi, ka Jember èonjhânga pidato. Ka Banyuwangi èonjhânga pidato. È roma ngèdingngaghi pidato. Patot Kè Musleh toman adhâbu lambâ', "Ghulâ nèka mon è lowar singa panggung. Mon è lowar ghulâ, singa. È roma, kocèng," èko. Dhâbuna Kè Musleh. Dhâbuna Kè Musleh Adnan, bi' ghulâ mangkèn èsa-ghârâsa'aghi. Lambâ' ghulâ ngèding nèka ghulâ ghi' ta' abinè, pan abinè. Iyâ, bhender Kè Musleh. Ghulâ mon è kanto, po. Qala Allahu Ta'ala. Qala Nabi. È roma pas atokar bân nè'-binè', Pa'. Qala Allahu Ta'ala. Nè'-binè' nyambit. Neng-enneng jhâ' ala' kola'an èko. Padâ kèyaè ghi. Padahal pengurus NU nè. Lèca', lèca', jhâ' macem-macem. Makè pengurus NU lèca', jhâ' la pola. Bahaya nèka, nè. Bahaya nèka. Mangkana bâgi ghulâ duwâ' dhâggi', mon. Cèlèker èko. Napana, kè? Ongghuwân, Bu. Lho, jhâ' kodhu kèng sakellas rèng Brumbungan. Fir'aun, Ka', Fir'aun. Tao Fir'aun, ghi? Bilâ temmo? Ongghu. Tana remma dinna', deh. Fir'aun itu beri pengumuman. Pengumuman kepada rakyatku, bayi laki-laki bunuh, perempuan biarkan hidup, laki-laki bunuh. Fir'aun ngako pangèran mènta sembhâ. Ka ra'yatta, bunuh kalau bayi laki-laki. Binèna Siti Asiya nemmo bhâji' lakè'. Pas adhâbu Siti Asiya, "La taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada." Ka', bhâji' sè lakè' laèn patè'è kabbhi, kèng arè jhâ' patè'è, Ka', iyâ, ko'. Ca'na Fir'aun, "Oh, iyâ la, iyâ." Ngako pangèran. Pangèran tako' ka binèna rèya. Fir'aun ngako pangèran mènta sembhâ ka binèna tako'. Apana polè karo Brumbungan sè bânnè ustad, bânnè carèk lèghâr, yâ. Fir'aun ngako pangèran, ghâjâ' pangèran, hari sè ngako ta' dhi'-dhiddhi' bânnè karo ngako rasul apa, dè. Bânnè karo ngako malaèkat, ngako pangèran mènta sembhâ, kèng ka binèna tako'. Anapa mè' sanèka, bân? Ca'èpon Kanjeng Nabi, "La khaira fin nisa wa la sabra anhunna." Rèng binè' nèka adâ' kabhâghusânna, kèng rèng lakè' parlo ka rèng binè'. Bhuto. Mangkana mon atokar mallè tello arè nyalèkè' dhibi', nè. Ra'-para' maorip ro, pas pè-apè nyarè senter, Ka'. Kèng sè nyarè senter ka dârina ghupo, senterra èsenterraghi. Dimma senter ta' masih dinna' rèya, lè. Nyambit sè binè', sè tegghu' jâ matana, ko'. Atokar polè. DKI di bawah kekuasaan istri. Tapi ingat laki-laki, yang dinyatakan laki-laki takut istri itu bânnè rèng lakè' polana tor kadhâng bânnè kèng tako' kèng makala. Ta' ènggi, Ka'? Nabâng aman, polana rèng binè' nèka sè èpakaadâ' perasaan. Rèng lakè' sè èpakaadâ' pèkkèran. Kèng makala rè, yu, jhâ' ros-terrossaghi. Arapa? Polana sampèyan sè èpakaadâ' perasaanna. Mangkana hak tellak ta' èbâghi ka rèya, èbâghi ka sampèyan, Ka'. Arapa? Ngangghuy perasaan. Mon pas hak tellak èbâghi ka rèya, salagghuy tellak pa' kalè, yâ. Oh, nèka marè tellak nèka, ca'èpon. Oh, ta' pengalaman tellak. Kèlo' teman tellak bi' rajina. Bânnè pas atau tellak, tellak, sing dâ' iyâ, ro. Lah, makanya laki-laki itu lebih banyak mati duluan, penyakit lebih rawan sampèyan. Iyâ, lo' bi' penyakit, Ka'. Ta' osa pas penyakit, Ka'. Koros bân lempona bânnè kabok-debok sampèyan ros-koros. Padahal rèng binè' nèka kan rajâ lako. Iyâ, Bu? Empèyan nèka tengnga malem bisa ngèdhing gara-gara ana' nangis. Nangis kan ana'? Sè ngèdhing kaadâ' pan tengnga malem nangis, eppa' apa embu'? Eppa'. Bapa'. Kèng bapa' kapan ngèdhing binèna gurdhâk, "Ana', ana', ana'." Adâ' sè binè' nyosowè kadhibi'. Jâgâ. Sè lakè' ngallè ka kamar sabellâ. Ngallè ka kamar laèn, dè. Tèdung lè sajjhâm è sabâ', ngallè polè, dè. Ngèdhâ' nè'èngè, ko'. Arapa? Kacongnga ngèdhing. Bâh, ana' duwâ', ana' duwâ'. Sampèyan korang istirahat, tèdungnga dhi-budhi, jâgâna dâ'-adâ', tengnga malem èjâgâi, ma' po-lempo kakè, yu. Sèttong alasanna, sampèyan nèka pèkkèranna nèka bersè, pèkkèranna jembhâr, ma' bisa, polana mon nemmo ghel-peggellan bi' sampèyan langsung èpakalowar. Rèya ètahan. Rèng lakè' peggel ghi' lagghu, tahan sampè' lem-malem. Lem-malem ghi' ta' marè, ètembhung polè bi' kakè. Sèng malem araghâ, melkodhep dâjâ kakè. Èraghâ polè, napang. Kapan napang, pas gerrâ. Ca'na sè lakè' dâ' padâ napang tango abinè bârâkay bhâi, ko'. Iyâ, iyâ, Pa', kèpa' dâ' iyâ, yu. Kakè po-lempo. Cermet mangkèn, ghighir mangkèn. Kadhung ollè ngoca', sè lakè' ngoca' 3 juz sè binè', sè lakè' tello keccap, kakè 3 juz. Jhâ' sè lakè' karo tanya roko', "Dimma roko', Lè'?" Pola è dinna', rè pola kèng kakè sè ngallè jhâ' ghellâ' bâdâ. "Enjâ' kakè, Ka'. Jhâ' la bhârengan roko', tanya'aghi ka rèng binè', kèng ta' ngangghuy otek jhâ' kakè, yâ, engko' jhâ' rèng binè', Ka', mon ngèjhâm lo' toman ngèjhâman roko', karo ngèjhâm kor kakè bâ' ka dâpor. Karena rabu binè' kita ada pun binè', di masyarakat, di masyarakat ala kuah. Jhâ' la roko', kita roko'. Jhâ' kopa' kakè sè èkoca', dè, Lè'. Mè' ta' totodus. La haula wala quwwata illa billah. Arè, molaè dinna', tanya'aghi dâggi'. Dhi dimma, Ka'? Pangajiân. Coba rèya. Dhi dimma, Bu? Entar ka pangajiân, ko', ca'na Lè', engko' toju' è bun-budi sè la ta' mèlo lama, ta' mèlo berkat, ko' ghu'-lagghu' mon dhiyâ polè haram, ko' ta' entar, ko' cè' cermet sarajâ abit sè marèng, binèna ko' ta' rèpot. È roma bânnè kèng ta' ruwet, Lè', rèng binè cè' pèkkèran jhuko' sè èkabâlânjhâ lagghu', jhuko'. Bânnè polè apa sè larang kabbhi, Lè', gara-gara bi' Jokowi bensinna pongghâr, cè' rèngan. Cè' la karo ètanya'aghi dhi dimma dhâddhi entar ka Jokowi mongghâ bensin apa kakè, yu? Wis, molè. Kè' tabu'. Makanya lebih banyak laki-laki mati duluan. Yang pertama, sampèyan penyakit, Ka'. Faktor penyakit itu 75% itu pemikiran. Bâdâ ponapa kan ètahan rèng lakè', rèng jhâ' èpakalowar. Pertama, sè nomer dua, anami lebih banyak rèng lakè' matè kaadâ', ca'èpon ulama, sengaja bi' Allah banyak rèng lakè' matè kaadâ' li maslahatil aulad. Ana' nèka mon èdina bapa', ta' patè mellas makè jâtèm, Bu. Kèng mon èdina embu' makè lo' dhâddhi jâtèm, mellas. Bhender? Mon dina bapa', bapa' sè matè lo' patè mellas, empèyan kanto èghibâ ana'na, makè lakèna tadâ', lo' mellas. Mon dina embu' karo kèng, mala jân dhâddhi jâtèm jân bânnya' sè aberri' pèssè. Mon matè embu' dâ' sè aberri'a. Mangkana na'-kana' sè matè embu' ro temmo jâ' dhi' tang bapa' bhâi sè èpatè'è kowa. Arapa mon jâtèm bânnya' sè aberri'a pèssè? Mon matè bapa', dhâddhi bi' Allah lakar sengaja. Ma'lè ana' nèka ta' patè mellas. Mon ètegghu' embu' ta' kèra mellas. Lakè matè, bâdâ sè ngabina sampèyan. Mon rèng binè' sè èpakaadâ' ana', sampèyan mon ngabina ghulâ, sèttong sarat, takor nèser ka ana' ghulâ, padâ bân nèser ka ghulâ, èyatorè. Kèng mon ta' siap nganggep ana' ghulâ padâ bân ana' dhibi', ta' langkong, ta' la'-sella'a, ko'. Hebat rèng binè' dâ' iyâ. Lakè la matè, bâdâ rèng ngabina, mon ana' ta' èkanèserra, ta' ghellem. Kèng mon rowa. Apana polè binèna matè, ta' abinèya polè, binèna odi', yâ, mèra ini one. Dâ' remma ko' sè toronè, yâ, mbâ' dâggi' rèng ko'. Sapora ghâjâ, Ka', jâ. Aduh. Dâ' remma dâ' ko' dâ' bâdâna. Ngambâ' ka' mreddheng kabbhi rè kangko' rè, Bu. Lèbât dimma ko' dhâggi'? Sènga' tuan rumah tanggung jawab, la. Ghulâ mar nelpon ka nè'-binè', ko' mon ta' polè-polè, Lè', ko' bâdâ è Brumbungan. Emma sampè' bi' rèya ko' èdâr-ghâlâdâr. Langkong, Ka', sabâna. Aghâjâ', aghâjâ', Ka', aghâjâ'. Dhâggi' nyangghu PAP-na bi' empèyan. Ya, ongghuwân. Mangkana dâ' iyâ rèng binè' rè, Bu', dâ' iyâ, rè. Pon, sè nomer sèttong, arè sè èbahas ghi' ta' dâpa' rè, Ka', asllina, Ka'. Nèka nampa sajjhâm aghi', ta' napa kè? Taon dâteng kè. Onjhâng polè.